silence derrière. C'est bon? C'est bon, j'ai dit. Vous ne m'attendiez pas, madame, et je vois bien que mon abord aussi trouble votre entretien. Je ne viens point armé d'un indigne artifice, d'un voile d'équité couvrir mon injustice. Il suffit que mon cœur me condamne tout bas, et je soutiendrai mal ce que je ne crois pas. J'épouse une Troyenne. Oui, madame, et j'avoue que je vous ai promis la foi que je lui vis. Un autre vous dirait que dans le champ troyen, nos deux pères sans nous formèrent ces liens, et que, sans consulter ni mon choix, ni le vôtre, nous fûmes sans amour engagés l'un à l'autre. Et c'est assez pour moi que je me sois soumis. Par mes ambassadeurs, mon cœur vous fut promis. Loin de les révoquer, je vous lui ai souscrit. Je vous vise avec eux d'arriver en épire. Et quoique d'un autre œil, l'éclat victorieux eût déjà prévenu le pouvoir de vos yeux, je ne m'arrêtais point à cette ardeur nouvelle. Je voulais m'obstiner à vous être fidèle. Je vous reçus en reine, et jusque à ce jour, j'ai cru que mes serments me tiendraient lieu d'amour. Mais cet amour l'emporte, et Andromaque, et par un coup funeste, Andromaque m'arrache un cœur qu'elle déteste. L'un par l'autre entraînés, nous courons à l'autel, nous jurer malgré nous un amour immortel. Après cela, madame, éclatez contre un traître qu'il est avec douleur, et qui pourtant veut l'être. Loin de révoquer un si juste courroux, il nous soulagera peut-être autant que vous. Donnez-moi tous les noms destinés au parjure. Je crains votre silence, et non pas vos injures. Et mon cœur, soulevant mille secrets témoins, m'en dira d'autant plus que vous m'en direz moins. Seigneur, dans cet aveu dépouillé d'artifice, j'aime à voir que du moins vous vous rendiez justice. Et que voulant bien rompre un aussi solennel, vous vous abandonniez au crime en criminel. Est-il juste après tout qu'un conquérant s'abaisse sous la servile loi de garder sa promesse? Non, non. La perfidie a de quoi vous tenter, et vous ne me cherchez que pour vous m'enlever. Quoi? Sans que ni serment ni devoir vous retiennent? Rechercher une grecque, amant d'une Troyenne, me quitter, me reprendre, et retourner encore de la fille d'Hélène à la veuve d'Hector? Couronner tour à tour l'esclave de la princesse, immoler Troie aux Grecs, au fils d'Hector la Grèce? Tout cela par un cœur toujours maître de soi, d'un héros qui n'est point esclave de sa foi. Pour plaire à votre épouse, il vous faudrait peut-être prodiguer les doux noms de parjure, de traître. Vous veniez de mon front observer la pâleur, pour aller dans ses bras rire de ma douleur. Pleurant après son chat, vous voulez qu'on me voie, mais Seigneur, en un jour, ce serait trop de joie. Et sans chercher ailleurs des titres empruntés, ne vous suffit-il pas de ce que vous portez? Du vieux père d'Hector, la valeur abattue, au pied de sa famille expirant à sa vue, tandis que dans son sein, votre bras enfoncé cherche un reste de sang que l'âge avait glacé. Dans des ruisseaux de sang, trois ardentes plongées, de votre propre main, Polyxène égorgée, aux yeux de tous les Grecs, un boulot contre vous. Que peut-on refuser à ces généreux coups? Je sais trop à quels excès de rage la vengeance d'Hélène emporta mon courage. Je puis me plaindre à vous du sang que j'ai versé, mais enfin je consens d'oublier le passé. Je rends grâce au ciel que votre indifférence de mes heureux soupirs m'apprenne à l'innocence. Mon cœur, trop prompt à se gêner, devait mieux vous connaître et mieux s'examiner. Mes remords vous faisaient une injure mortelle. Il faut se croire aimé pour se croire infidèle. Vous ne prétendiez point m'arrêter dans vos fers. J'ai craint de vous trahir. Peut-être je vous sers. Merci. Nos cœurs n'étaient point faits dépendants l'un de l'autre. Je suivais mon devoir, et vous cédiez au vôtre. Rien ne vous engageait à m'aimer, en effet. Je ne t'ai point aimé, cruel. Qu'ai-je donc fait? J'ai dédaigné pour toi les vues de tous nos princes.
Je t'ai cherché moi-même au fond de tes provinces. J'y suis encore, malgré tes infidélités, malgré tous mes grecs honteux de mes bontés. Je leur ai commandé de cacher mon enjeu. J'attendais en secret le retour d'un parjure. J'ai cru que tôt ou tard, à ton devoir rendu, tu me rapporterais un cœur qui m'était dû. Je t'aimais inconstant, qu'aurais-je fait fidèle? Et même en ce moment où ta bouche cruelle vient si tranquillement m'annoncer le trépas, ingrat, je doute encore si je ne t'aimais pas. Mais, Seigneur, s'il le faut, si le ciel en colère réserve à d'autres yeux la gloire de vous plaire, achevez votre hymen et j'y consens, mais du moins ne forcez pas mes yeux pour être les témoins. Pour la dernière fois, je vous parle peut-être. Différez-le d'un jour, demain vous saurez mettre. Vous ne répondez point? Perfide, je le vois. Tu comptes les moments que tu perds avec moi. Ton cœur impatient de revoir ta Troyenne ne souffre qu'à regret quand l'autre t'entretienne. Tu lui parles du cœur, tu la cherches des yeux. Je ne te retiens plus, sauve-toi de ces lieux. Va lui jurer la foi que tu m'avais jurée. Va profaner des dieux la majesté sacrée. Ces dieux, ces justes dieux n'auront pas oublié que les mêmes serments avec moi t'ont lié. Porte au pied des autels ce cœur qui m'abandonne. Va, cours, mais crains encore d'y trouver Hermione. Ouais.